هو système d'exploitation. الناس, le grand public, يعرف Windows. Il se trouve que à l'échelle de في الحسابات, les calculs intensifs, en général c'est Linux. في الجامعات في العالم, en général c'est Linux. Et donc احنا بدينا هذه المغامره, si on peut dire, من 2000, juste باش نقولوا للجامعات الجزائريه باللي محتم علينا une mise à niveau et une remise à niveau. Et donc c'est pour ça qu'on active pour sensibiliser la communauté universitaire à Linux et logiciel libre. شكرا.